Hello, Mising réngam, Edit Yongmana YouTube channel lo appíngém kumpasudung, Ali Aye Lígang so, Lígang longé so. Odokké ngo supak sé Nahar dolung, Ali Aye Lígang party ko so dung. Odokké ngolu appíng sé kapé kapé niyom idakji ngo léngkanpé médung. Odokké ngo buluk lédulo ajo akom pini pirum kosinda, luposupé médung. Odokké appíng skip mapé katé kam. Jehetu kaiye ngo sé Nahar dolung sé Ali Aye Lígang ko party dung émna méla kala garung. Ali Aye Lígang sé niyom iparan aru Ali Aye Lígang sé party dang. Noluk Yongman channel do ngolu asi asi kam senglikdung. Silo ngolu, silo Ali Aye Lígang dé. Silo Phagun mahor prothom budhbar. Phagun polo sok prothom budhbar dé ngolu sé Ali Aye Lígang koidung. Aru leke lokké ngolu tato yai bibomna ngolu kinnama. Ngoluk Abotani aru lupa dudu. Jitu omang jetia besi kang. Sekai bu pana pamang ka koluksu dolabo. Bé donam tínam kamala. Réngam agér airupé ngasomda. Sekai padak sekai pama. Gotike seko do pati pamala. Duji. Bí agér koliksula. Dolabongka. Ani punam kama. So ara so sé lígosém. Ngolu okol Bihu buli nohoi, ngolu Bihu mase utsob. Mane mangolik hoise. Sé odokké. Anupa. Gísen ké tani gílídé. Amsikdém sikgotka. Amsikdém sikgotka. Ora dukoro guyam lagi mabo. Bulu. Anu jega kol gíla tento. Amsikdém sikgotka. Amsikdém sikgotla sé yamporo pongolu. Sé Mising dolung arang kídé so. আমি বিশেষ সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠান কৰিবৰ কাৰণে আগবাঢ়িছোঁ। এতিয়া mane aimob lagi, tapum tari dob lagi, ba ase bitpen bob lagi, Naharbari Dolung Kébangor rune pone donyi polo উদ্যোগত Ali Aye Lígang silo ngolu sé Naharbari Dolung Kébang. Dolung Kébang আজি এই সভালৈ takam sé Naharbari pasta sukuri do, pasta namghor do, Hemchandra Bordeuri আৰু দীপজ্যোতি বৰগোহাঁই ডাঙৰীয়া আমন্ত্ৰিত কৰি আনিছিলোঁ। এখেত দুজনক আমি বিশেষ এতিয়া সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ আগবাঢ়িছোঁ। গতিকে তেখেত দুয়োজন আমাৰ মঞ্চত উপস্থিত থাকি মঞ্চলৈ আহিবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। Ngolukké mélo, ngolukké ané opé mélo ngolu péjap sogapnam, yengkap gela péjap sogapnam, odokké ríbí bukam sunam, ajon ko kang odokké ngolu kiling démpornam agérém ngolu mélo gerka. Odokké silo ngolu sé supak ngolukké lupon tani dé lupé, এয়া আমাৰ মাজত উপস্থিত হৈছেহি হেমচন্দ্ৰ বৰদেউৰী, সভাপতি, গোগামুখ press club, DY 365ত কৰ্মৰত, তেখেতক সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে বানেশ্বৰ মিলিক অনুৰোধ জনাইছোঁ। সকলোৱে আনন্দেৰে হাত চাপৰি বজাই তালি মাৰি দিয়ক। ইয়াৰ পিছতে আমি সম্বৰ্ধনা কৰিবৰ কাৰণে আগবাঢ়ি আহিছোঁ দিব্যজ্যোতি বৰগোহাঁই, নিউজ লাইভত বৰ্তমান কৰ্মৰত। তেখেতৰ ঘৰ গোগামুখ। তেখেতক সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে আমাৰ দলং কেবাঙৰ Migang Dharmakanta Pegu দেৱক সম্বৰ্ধনা জনাবৰ কাৰণে। ধন্যবাদ। সকলোৱে হাত চাপৰি বজাই, হাত চাপৰি বজাবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। আমি বিশেষ এই সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠানটি ইমানতে সামৰণি মাৰিছোঁ আৰু পৰৱৰ্তী কালত আমি সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠান আকৌ কৰিম। ইমানতে আমি সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠান শেষ কৰিছোঁ। Aru ngoluk sé sísan ommang kídí sém ngolu mélo bolutung silo kangkan tatkat pé nolu. Kangkanpé somanpé lagiye, aru ngolu arík dém igom sin kangkan bipé lagiye. Ngolu commercial kurabo lagibo, bigyansommot hobo lagibo, porinam dém aipé bipé lagiye. Ba tas kile ipé lagimang émna sé onusthan sil ngolu kokonaye. Mane sé kosin aiman agér gerpé lagima. Ngolu business mukhi hobo lagibo, hosa krikok hobo lagibo, ai porine aipé pori paye. Édém pida kudom sé agér sém sé Yongman channel sé. Kangkanpé, tiyar giyara lagidak. Ém kamílo, kadak loge loge bím subscribe bi, like, like, comment, share bi lagidak émna sokko ngolu lupabi. Supak ngolu buluk Mérong okol okkai ngoluk Mising riti niti kapé méram, apo tonnam appíng riti niti dém okol idak jadém ngo léngkanpé madung. Sé bulukké field ekdom, bulukké yame mémra gídung dolo sok. Sidé buluk Mérong ukum dé. Sidé bulukké gutei sé méramém gétak. Bulukké méram gétak parabé. Sidé apo tongko sé buari nang. Adai. Ya, ayo kering. Apo tí porang. Kurang apo ni dah mana ni? Kurang api dé. Sé purang, sé purang. Sé purang api dé. Orang to bala dung aru dengku duda. Bulukké aina aina minimum sin gokta. Minimum gokta ngolukké. Mangga suma. ছাৰ, আপুনি, কেনেকুৱা লাগিছে যে আমাৰ মিচিং সমাজৰ এই যিটো আলি আঃয়ে লৃগাংটো, কেনেকুৱা লাগিছে আপুনি অলপ তাৰ বিষয়ে মানে ভাল হ'ব। পৰ্বটো মই আগত দেখা নাছিলোঁ। ইমান ধুনীয়া এটা সুন্দৰ এটা হেৰি, আশা কৰোঁ বছৰটো ভালদৰে যাওক, তাৰে কামনা কৰিছোঁ। আপুনি কেনেকুৱা লাগিছে বাৰু? ভাল লাগিছে, ভাল লাগিছে। মোৰ বিশেষকৈ কৃষ্টি সংস্কৃতিখিনি ভাল লাগিছে। মোৰ বিশেষকৈ আৰু এটা বস্তু ভাল লাগে, সাজপাৰটো খুব ভাল লাগে। সাজপাৰটো বৰ ধুনীয়াকৈ আপোনালোকৰ নজনাত শিপিনীয়ে বয়। আৰু এইটো আপোনালোকৰ সাজপাৰ কালচাৰটো বহুত নাম আছে, ভৱিষ্যতো থাকিব লাগে। Ngo supak buluk dolung sok member ong lédílo lukusé buluk kapé madu je. Sé buluk Nahor dolung member. Kapé masuda nolu. Ajo lupa. সকলো অতিথিবৃন্দ, মঞ্চত উপস্থিত বছৰেকত একবাৰ ফাগুনৰ প্ৰথম বুধবাৰ ngolukké pati dai. Appíngé édém kindung baru, odokké bulu siro airupé mépodung émdak. Sé bulu, nolu okai competition imin kani nolu? Ngo competition dém imin toma baru. Aru oino ajon bo imin kapé. Nolu mula airu mépodung ai? Airu mépodung siro. Supak ngolu sé yayok lédílo lukusuyé. Bí ngoluk Mising সমাজৰ কাৰণে ngoluk Ali Aye Lígang sém kapé patidon, kapé luggodon, kapiné সাজপাৰ ngolukké gadon, kapiné সাজপাৰ ব্যৱহাৰ don, odok বিষয়ে yayok. নমস্কাৰ। Ngolu Misingé kadak yakane ke, yero, alak alak, gero. Galíkpé ngolu, aru komsin kaladak. Nang tani ada bona. Odokké sé nolukké sé Murong sé okokkom nolitan? Sé donam tenam. Sé Murong okum sé ngolukké 1 adin. 1 adin ekotdém ngolu líkot kamna ngolum babo tagai. Banam adin, sanné ongolokki ngerek oying, bangko líkgela. Kangkanopé kébo tagai, odokké boro apong tongela tíbo tagai. Aipé tíbo tagai. Aipé tíbo tagai, aipé dopo tagai. No sé dolung sokkéné ne? Ngo sé dolung sokkémang. Ngok dolung, ngok ko dolung original Parghat. Purona Parghat. Kintu ngok atodé higher secondary ila. Odo back side dé ngoluk kumdung. Durhotia, Pub Baligaon. Nolu tolokké supak gídung ni? Tolokké gídung ngolu. Nolu minompé goktak? Ngolu minompé goktak. Ali Amli goktak, pig goktak. Nolu pig gotdé aidagan? Aipé aidagai ngolu, ngolu édílo sin sémpé pig gotkuma. Kintu silo, ngonyi ganyém pig gotdopé gokla. Abu yané kídíngém aiyopé luyir bito. Ngosin, ngonyi sin aiyopé luyir pig gotto émna masuda. Masuda gai. Aipé lagida. Appíng Mising somajé turyara duk lagida gai. Mising somajé turyara duk lagida. Mising réngam. Mising réngam. Mising réngam. Supak ngolu Gogamukh topé gíyé, Gogamukh to sinda nolum léngkan bipé dung. Finally ngolu supak Gogamukh sopé pítobo, ngolu élé arang élé okokkom iduji ngolu supak appíng nolum léngkan biyé. Kanéréngam nolum supak ngolu kumrak sona léngkan nadung. Sé Gogamukh. Sé. Siro Mising réngam lok sé bosorok prothom longgé, anu longgé, Mising sé réngam sok anu ditak, anu ditak lok anu longgé. Sé longo sé ngolu, sé longo sém ngolu Phagun polo lok, Phagun polo lok ngolu Budhbar longo lo sé ngolu patido. Sé longo sé ngolu ginmur longo émdo. Odokké sé Ali Aye Lígang longo so ngolukké édíko Lígang lok panam duji appíngé ngolu pamna ngolu sesta du. So piro ko lagidak. Odokké taku kubat ko lagidak. Take ko lagidak, am amli ko lagidak, apong ko lagidak, aci ko lagidak, appíngé ngolu piro ilak pamna. Ngolukké oko oko protijogita dungan? Sido ngolukké protijogita kamai, ngolukké Mising lok sé uisém, sé ngoluk Ali Aye Lígang sé uiyésin, sé dírbésin. Uiyé dírbé, uinam la dírbínam lékora, uinam lokké dírbí lenda, dírbínam lokké inda, uiyé lenda. Sém dírbí sok lédulo duné takam, ili got kídí sém ngolu ika, tatai bulu kumtak suka, doni apol bulu kumtak suka, rugin bulu kumtak suka. Odokké sok, ngolu Mising réngam sok, pupojar pam légapé, ngolu sé Lígang sém aiyopé lígdotka, odokké 4 din lédulo, orthat Lígang sém ngolu lígdodokké lílendopé 5 din ko lagile, ngolu 4 din lédulo, lígdod sok lílendé ngolu, yolenyéko ba lílenyéko na, ngolu parusa debo. Ai.